Greetings, everyone. You've been listening to the Dharma for many days, and Dharma there's nothing much to Dharma. Each time, I would like to concentrate on each important concept. หลวงพ่อ told us to practice more, like more hours of practices, so everyone has more samadhi. Why more samadhi? Because it gives you understanding in Dhamma better, and you can be able to learn about the truth of the body and mind better. Some people have fun with Dhamma practice. So, but we have collected all the wrong views for many lifetimes. So we have to see the truth of the body and mind. It takes time. It takes quite a long time to collect the views and to see that the body and mind are three characteristics. Now, we don't really have like how much experiences because we have no idea how long we've been practicing since past life. Each person individual has different virtues and spiritual faculties. We don't have which is quite normal. We don't have to compare ourselves to others. Our job is to improve ourselves till we can transcend the suffering. But when we keep on improving ourselves, this requires persistence. This is the last dharma that we have to be patient, because dharma practice is long. It doesn't mean that we just keep practicing it for 1 or 2 years and we can achieve our goal. When some people can practice only 1 or 2 years and can attain the Dharma, it means that they have enough spiritual faculties. To understand the Dharma, it's up to whether you can see the three characteristics to what extent. This is its essence of the practice. The world is changing all the time. It never satisfies our needs. In the world, there's full of contradictions and confusion all the time. If you want to see the importance of the Dharma practice, you need to see enough truth of the world, which is the suffering, whether it's world is a place to it's a good place to live or not. All the pains and aches can come at any time. Actually, in the world that's full of suffering, there's not much of the happiness. But whenever we have a slight happiness, we forget about the suffering. But once we suffer, we are mourning, we're crying, and we're whining about it. So how could we practice till we can gain attainment quicker? There was one concept of the Dharma that the Buddha said, which is Itibasi, the 4 faculties. The first one is when you have to have the satisfactions in the job that you do. It's like you have some liking towards that particular task. If you have if you like that job, then you have the effort to achieve the task and repeatedly do the job or the task because you're satisfied you're happy doing it. You'll see you have the understanding. Once you have more effort, then it gives much more samadhi. If you have more samadhi, then you can see the body and mind as 3 characteristics. So the factors that really determine is that whether you have the satisfactions and intention to practice for the rest of our life. You need to be able to see the suffering within the world.
we are being diligent in at some times of our lives. If you have suffering, then you're being diligent. If you keep on being diligent in practice, there will be ups and downs. For example, if you're walking for 3 hours a day, sometimes there's ups, sometimes there are downs. It seems repetitive, not very interesting, rather boring. But how could we keep on practicing till we can understand the Dharma? This requires the understanding that if we don't practice Dharma, then we won't be able to transcend the suffering. We won't see the importance of Dharma practice. So we need to put significance to the Dharma practice because some people think that they would sacrifice some time for a period of time to practice, but actually Dharma practice cannot be limited. It's long process. Therefore, we have to understand our job and being consistent with our practice and try to energize yourself to practice Dharma. The other ones, when you keep on practicing, you can see the result of the practice. For example, if you gain some samadhi, you can see the process of working of the body and mind, and you see some progress within yourself. There's some more happiness and less suffering. There will be satisfaction to practice more and more. So this is an overview of the Dharma practice, so that we being consistent with the Dharma practice and carry on practicing. So the things that will determine whether you can attain the Dharma or not, if whether how much you see the truth of the body and mind. Even though the subtle level of the Dharma practice, after one point, it's whether you could see the three characteristics to what extent. So from beginning to end, it's whether you could see the three characteristics enough or not. For example, in daily life, in whether you could see the changes of the body and mind, or the body and mind, whether they are subject to the three characteristics to what extent. So this one will determine whether you can let go of the body and mind. So this is what I like to focus on. Try to be have intention, be persistent with your practice. Sometimes I like to guide people to energize themselves. Sometimes you could read the Tipitaka, like in the sutra. There will be verse where the Buddha taught his disciples, or the atmosphere of Dharma practitioners. That will give you some motivation to practice Dharma. For back then, like Thai people, like to read the story of the forest dwellers, the monk who live in the forest, and being very persistent with their practice, and they can sacrifice their life for the Dharma practice. Unlike the town dwellers, like the rest of us, we don't sacrifice our lives for Dharma practice like that anymore, because our life is very comfortable and relaxed. So we're not striving for transcending the suffering anymore, because we have different nature. So we need to use the method of town dwellers, or people who use wisdom. Like Luang Por discovered that the easiest Dharma practice or meditation object is the moving and being still, moving and being aware. I would agree on this one, because it's very easy to do, and it can give you self-awareness more often. Ajahn, he suggests this kind of method as well, because he grew from his path, moving and being aware. Luang Por met a person. That person had been listening to Dharma for a period of time, but he couldn't understand. And Luang Por suggests that he should
be aware of his body, and he let go, ignore all the practice that he's been doing, and he start a new life by um, being aware of the body, and 2 or 3 days later he can become awakened. So it's a very easy method for the town dwellers to be aware of the body movements, being aware of the body movements, so that it will give, and that helps the mind to be with the body, not lost in the six senses. Otherwise, the samadhi will be lower and lower. But if you keep on being aware of the body, then the mind will be with yourself, and samadhi will increase, and could see the changes in daily life as well. I agreed on this one. So if possible, in daily life, we can be aware of the bodily movements, like moves and be aware, move and be aware, so that it can strengthen the self-awareness in daily life. But in informal meditation, you can do what you competent at knowing. Informal meditation is a must, because it helps you to collect some energy and strength of the mind. Informal meditation has one advantage, that you can set aside time and meditate. So your practice would be more subtle, and it can strengthen your samadhi as well. So informal meditation is like we're going on a retreat that to strengthen our power, our energy. But in daily life, we can observe the body and mind in reality. So these two things are very important. For Chinese people, I'm not worried about formal meditations, because everyone are very persistent with that practice in formal meditation. But in daily life, once the body moves and be aware, body moves and becomes self-aware, it will help. It is helpful. The other thing is that while doing formal meditation, there was a definition. It's like when we set aside time for the formal practice, we don't do other jobs. For those who doing formal meditations, but they still keep on thinking of the worldly things, worldly affairs, then it was wrong. You have to cut them off. During formal meditations, the worldly problems, we just have to ignore them. These times are the period of time where we collected our energy. But if you keep on walking meditations, you keep on thinking about worldly affairs, then it becomes useless. So during formal meditations, you have to cut off all the worldly affairs. You ignore all of them. Do not put much. So most of the Dhamma has been taught by Luang Por already, but I'm now giving some tricks and tips for the rest of us. So you will see that there are different topics in my talks. So I like to give some additional information for benefits in the future. So now it's for interview question. If I have been learning Luang Por's teaching for 9 years. I have previously attended courses, but I have never submitted homework to Ajahn Khun Mae. My former practice consists of 3 hours of walking meditation daily. In daily life, I observe the movement and stillness of the body. My question is, sometimes when unhappiness or the desire to speak arises, I observe a surging sensation in the chest, which then fades away. I sincerely seek Ajahn Khun Mae's compassionate guidance to check my practice and provide direction for my future cultivation. Thank you, Ajahn Khun Mae. แต่ยังไม่เคยส่งการบ้านกับคุณแม่ในรูปแบบเดินจงกรมทุกวันวันละ3 ชั่วโมง
ในชีวิตประจำวัน ดูร่างกายเคลื่อนไหวหยุดนิ่ง คำถามคือ บางครั้งเมื่อดีใจ ไม่ดีใจ หรืออยากจะพูด จะเห็นการกระเพื่อมที่หน้าอกแล้วก็ดับไป ขอคุณแม่ช่วยตรวจดูการปฏิบัติ และแนะนำแนวทางการปฏิบัติต่อไปค่ะ ที่ทำอยู่นะใช้ What ได้ your อยู่ practice นะ is ไอ้ที่ good. เห็นน่ะก็ถูกแล้ว What you've เพราะ seen ว่า is correct as เรา well. ก็แค่ตามรู้ We ความ just เปลี่ยน keep แปล on งภายใน knowing ใจเรา the changes เว of ลา the มัน body ดี and ใจ mind. เวลามันมี When there's มีปฏิกิริยา happiness อะไร or เรา any จะ kind เห็น of ความเปลี่ยน reaction แปลงของมัน happens, you can ให้ see the ดูไป changes เลย of นะ them. ว่าเขาทำงา You นของ keep เขา on ได้เอง observing them that they can work on its เห็นไหม own. มันทำงานของมันได้เอง It's keep on ดูอย่างงั้น working น่ะถูกแล้ว ไอ้ automatically. ที่ทำอยู่ก็ So ก็ what ใช้ your ได้ practice is นะ good. คะ It's เพียง it's แต่ตอนนี้ okay. ตั้งใจฟั But ง รู้ now สึก you ไหม? have intention to listen to my talk. เออ Could you see that? เราตั้งใจฟังเนี่ย เรา You have a lot of ส่งใจของเรา attention เนี่ยออกมา to my talk, ใช่ไหม to ให้รู้ our ทันว่าเราใส่ conversation. ใจ สัง Now เกต you're ไหม sending หลัง my ๆ ท่านมี out สอนพวกเราว่า to ให้คอย listen. รู้ทันใจของเราที่ A lot เค of ลื่อน time, Luang Por ท่าน would ใช้คำว่าหยั่งอะ คือ suggest จริง that ๆ คือมัน you are เค you ลื่อน should คื be อปล่ aware อย of the mind that's จิ sending ตของ out. เราคือตัววิญญาณขันธ์เนี่ย The มัน consciousness จะ of เคลื่อ our นส่ง mind ออกไป will เนี่ย ทาง can ตา ทาง send หู out ทางจ through มูก our ทาง six ลิ้น ทาง senses. กาย แล้วก็ทางใจ มันจะเคลื่อนไป They เคลื่อน keep มา on สลับไปสลับมา moving พ here วก and เรา there, คอยรู้ taking ทัน turns. เท่าที่รู้ได้ So you นะ have to be ไม่ aware ต้อง of ไปตั้งใจจ้องเขา these นะ things แค่รู้สึก ให้รู้ as ทัน much as you บ่อย can. ๆ เพราะตัวเนี้ยมันจะทำให้เราเห็นว่าจิตเนี่ย And this would help มันมีการ you to เปลี่ยนแปล understand ง that มี there การ are เปลี่ยนแปลง changes ตลอดเว of ลา the แล้ mind วก็ and the มัน rising มี and งาน falling ของ away มั of น the mind. ได้ It เอง can นะคะ process ที and เนี้ย working on เห็น its เรา own. เห็นการ เนี่ยมันส่งออก You มา can see เรา that สน when ใจ the ไป mind ฟัง sending มัน out the ทางตา attention แล้วมันก็ไป or the ฟัง ออกทางหู consciousness แล้ว to เดี๋ยวก็ the ไปคิด ears, นะ sometimes it มันก็ thinks, ทำงานสลับไปสลั keep บมา อ taking ย่างงี้ turns นะคะ processing. เราก็มีหน้าที่ตาม So รู้ our ไป job is to เพราะ be ว่า aware of these ห processes. ลัก ๆ หน้าที่หลักของเรา So ก็ our คือเพื่อเห็น our ความ main จริง job ของ is กา to ยใจ see the นั้น truth of ว่า the body กา and ยใจ mind เนี่ that ยเขาทำงา the นของ body เขา and ตลอ mind ดเว are ลา working เขา all เป the ลี่ยนไป time, เรื่อย keep ๆ แล้ on วเขาก็ constantly ทำงานของเขา changing ได้เอง and working ให้ on ดูอย่า can งเงี้ย process ดู on อ its อก own. นะคะ มี You คำถา can มอะไร observe เพิ่ม like ไหม? this. Is there any other questions? 没有，就是请赖琴妈妈指导一下，我以后还要在哪些方面继续提升？ ไม่มีค่ะ เพียงแต่ I อยาก don't จะทรา have บ any ว่า มี questions, ด้านไหน but ที่ is เขา there ควรจะต้อง anything เพิ่มไหมคะ? I have to improve on any area? ก็สังเกตใจ You นะ can ใจ observe ตอน your นี้เนี่ย mind ที่ that แม่บอกอะ right ออกมา now ออกมาหา your แม่ mind is sending ใช่ไหม out ไม to ไม่ me. เข้าบ้าน ใจ Your มั mind น is ยัง not ไม่ at เข้าบ้าน your นะ ให้ home รู้ทัน base. ด้วย You, ไหนลองดูซิมันเข้าบ้านไหม? ลอง your รู้ mind สึ is กร่าง off the กายของ base. เรา Could ไป you see that? Just trying to be aware of the รู้ body. สึกร่างกายที่หายใจดู For example, the body breathing. ตั้งใจไหม? Do you have an ไม่ต้องตั้งใจ do not สบายผ่อนคลายกว่า have นี้ a strong intention like that. ผ่อนคลา Be ยกว่า more นี้ relaxed. เวลาที่ใจเราอยู่กับเนื้อกับตัว When เนี่ you ย เรา are จะไม่ being ต้องตั้งใจ self-aware, then you เอ don't อ have much อ of ยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ย มันจะรู้สึ intention. กเองโดย It ที่ will เราไม่ต้อง the self-awareness ควบคุม happens on ถ้า its เรา own ยัง without ควบคุมอยู่ controlling. เนี่ If ย you're still มั controlling นก็ them, เป็นการแทรกแซ then ง you're ไม่ถูก interfering. ไหนลองผ่อนคลาย It's ซิ not. ไม่ต้อง It's ไป wrong. Do not ไม่ just ต้องเกร็ง relax. เกร็งไหม? Do not being stiff อ like อยู่ that. ข้างหน้าแม่ยังไงก็เกร็งเนาะ In front of เออ me, you're นะ stiff ผ่อนคลาย anyway. ลงกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง Just more แล้ว relaxed. ดูว่า And ใจ then อยู่กับเนื้อกับตัวไหม? and you can see by for yourself whether you're being self-aware or not. ไม่ต้องดูแม่ก็ได้ You don't have to ล look ลอง at รู้สึก me. ร่างกายที่หาย Just ใจเลย being aware of the body breathing. ใช้ได้นะ It's good. ไม่ต้องกังวล ใช้ได้อ You ยู่ don't have to เนาะ worry. เว้น It's แต่ good. อยู่กับหน้าแม่ But มันจะยังไม่เป็นธรรมชา just ติ in this case, you are in front of me, so it's not very natural. 感恩赖琴妈妈。 Student number 2，第二位互动学员，请往前。 I have been learning 学 Luang 习 Pu 龙坡的教 teaching 导 for 理 1念， year.
不曾参加 I 过 have 课 never 程， attended 也 any 不曾与 courses 麦琪 and 妈 have 妈互 never 动过。 submitted homework to Ajahn Khun 故 Mae. 形式练 My 习 formal 为观 practice 呼 consists of 吸、 breathing 心 meditation, 佛、 reciting 吞 Buddha 陀。 on the inhalation 日常生活 and Do 中， on the 观身体 exhalation. 的停动 In 和 daily 心 life, 的 I 活 observe 动。 the movement and 提问： stillness of the body and the 有 activities 时 of the 能看到 mind. 不好的状 My 态， question is, 但很容易 sometimes I am able to 随 see 顺 unwholesomeness 烦 states, 恼习性， but I 会 easily 有为 follow 之 my 一振的 defilements 懒 and 惰， habitual 不想学 tendencies. 习。 I 在情绪 experience 起来 waves 的 of 时候， laziness 会 and 有 lack 打 of 压的情 desire to 况， practice. 想把 When 情绪 emotions 顶住下 arise, 去， I 不 tend to 喜欢 suppress 有 them, 太大的情绪 trying to 波动， calm them 不 down 喜 because 欢 I 和人 dislike 过多 strong 的交际。 emotional 请 fluctuations 问我 and 该如 excessive 何去 social 实修？ interaction. 谢谢麦琪妈妈慈 May, 悲开 may I 示。 ask how I should practice? เบอร์ส Thank อ you, ง Ajahn Khun Mae, ศึกษาคำส for อน your ของหลวงพ่อ compassionate มา 1 ปี guidance. ไม่เคยเข้าคอร์สและส่งกันบ้านกับคุณแม่ ในรูปแบบดูลมหายใจ หายใจเข้าพุทหายใจออกโท ในชีวิตประจำวัน ดูร่างกายเคลื่อนไหว หยุดนิ่ง และดูการทำงานของจิต คำถามคือ บางครั้งสามารถเห็นสภาวะที่ไม่ดีได้ แต่ก็มักจะไหลตามกิเลสและความเคยชินได้ง่าย บางช่วงจะเกิดความขี้เกียจเป็นระยะ ไม่อยากศึกษาปฏิบัติ เมื่ออารมณ์เกิดขึ้น บางครั้งจะพยายามกดอารมณ์ไว้ อยากทำให้อารมณ์สงบลง ไม่ชอบให้อารมณ์ขึ้นลงมากเกินไป และไม่ค่อยชอบเข้าสังคม หรือพบปะผู้คนมากนัก ควรจะฝึกปฏิบัติอย่างไรต่อไปคะ ขอคุณแม่เมตตาแนะนำค่ะ คือถ้าหากว่าถ้าเราภาวนาสม่ำ While เสมอ practice, นะ if you're จิตจะ being มีกำลัง persistent of your practice, พอ then the จิ mind ตมัน will มี gain กำลัง some แล้ว strength. เนี่ย Once เว the ลา mind กิเล gains ส some เกิด strength, เนี่ย once มัน defilements ก็ arises, ครอบงำใจเราได้ it ไม่ wouldn't be เต็ม able ที่ to overwhelm the พอ mind. ครอบงำใจเราไม่เต็มที่เนี่ย มันก็จะ Then มันจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเนี่ there ย will be น้อยลงเอง less นะ เพราะฉะนั้น fluctuations. ถ้าเราไม่อยากให้มัน So เหวี่ if ยง you don't มาก want เนี่ย this เราก็ fluctuation ต้องปฏิบั happens, ติให้ใจเราเนี่ย you มี need กำลัง to พอที่จะ practice till the เป็น mind gains เป็น strength ผู้รู้ผู้ดู to the point that เป็ it น become ไม่ใช่เป็นผู้ที่ถูก stable อารมณ์ observer ครอบงำ instead of นะ being overwhelmed by emotions. สังเกตไหมว่าช่วงไหนที่เราภาว Can นา you notice ส whenever ม่ำเส your มอ practice is ช่วงนั้น being จิตเราจะมี persistent, กำลัง แล้ว your กิเลส mind เนี่ย gains มัน some ย้อมใจเรา strength ได้ไม่ and เต็มที่ defilements แต่ในข couldn't ณะที่ถ้าช่วงไหนเราหย่อน เราขี้เกีย overwhelm จเรา you. ไม่ปฏิบัติ But นะคะ whenever you become กิ lazy, เลสเนี่ย then มันแรง the แล้วมันก็ defilement is very ควบ strong. คุมไม่ค่อยได้ You cannot control นะ them. ลองดูสังเกตสองตัวนี้ You ว่า can มีความ observe these แตก two. ต่างไหม Is there any อันเนี้ย differences เราต้องสังเกต between these two? ด้วยตัวของ You เรา have เอ to ง observe by นะคะ yourself. อันนี้ไหนลองบอกแม่ซิว่าจริง ๆ แล้ว Can you มันเป็น tell ยังไง the difference? 麦琪妈妈您好，我刚接触1年，其实还不是特别懂该怎么修行，就想请问一下您，就是我自己该怎么修？ เขาบอกว่าเขาเพิ่งภาวนา I มา was 1 ปี practicing ไม่ for ค่อย about a จะ year. ไม่ค่อยจะรู้ว่าภาว I นา don't really ควร know จะ how ทำ to ยังไง practice. Could ขอ you ความเมตตา kindly แม่ get ให้คำแนะนำด้วย advice? ค่ะ ที่เขาบอกว่าในรูปแบบหายใจเข้าพุท During หายใจอ formal อกโทเนี่ย meditations, you're ได้เขา reciting ได้ท Buddha, breathe in Buddha and breathe ำแต่ out ละวัน Do. เนี่ยยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือหมายถึงในรูปแบบเนี่ยเขาทำยังไงบ้างให้เขาลอง What เล่าให้ can ฟัง you ดู give further details on how you do the formal meditation? 只要是有空，想起来的时候，大概会做个10来分钟。每天的时间不太固定，大概会有那么3、5次。 เวลา Whenever I มี have, เวลาเขาก็ whenever จะ I have free นึก time, ขึ้นมาได้เขาก็จะ whenever I can think of the Dharma จะหาย practice, ใจเข้าพุทออ I กโท would เนี่ยประมาณ breathe in ประมาณ Buddha 10 นา without ที To นะ for คะ แล้วก็ about 10 เป็นเวลาที่ minutes. ไม่ And แล้วใน in ชีวิต daily ประจำวัน life, อาจจะทำแบบนี้ I วันละ do 3 like ถึง 4 ครั้ง this three or four ประ times. มาณ 5 ครั้ง จริงๆก็คือมันน้อยไป Actually, it's คือ too little. สมัยก่อนแรกๆ Back หลวงพ่อ then, ให้พวกเรา Luang ภาวนากันวันหนึ่ง would 15 suggest นาที to นะ practice แล้ว Dharma ก็ for ขยั about บมา 15 เป็นวัน minutes ละครึ่งชั่วโม and ง then half an hour. ในตอนหลังหลวงพ่อขยับ Later มา on, 3 ชั่วโมง it's 3 hours นะ already. ถ้าเทียบไปแล้วเนี่ย So ถ้าเรารู้วันละไม่กี่นา if ทีเนี่ย you can practice มัน only like a few มัน minutes ก็ a ดี day, ดี it's กว่าไม่ good. รู้สึกตัวนะ It's better แต่ than ว่า not แค่เรา being รู้นึกตัว self-aware at เนี่ย all. ก
But if it's too low, then the samadhi derived from this period of time wouldn't suffice the time where you're being lost. So if you learn with Luang Por Pramod, you should follow his guidance. The first one is to maintain the 5 precepts. The second one is set aside time for formal meditation. And the third one is cultivate mindfulness in daily life. You have to come to practice so that you can see the difference by yourself. For example, in daily life, in formal meditation, while doing it, like breathe in, breathe out, do more of them, like at least half an hour. You can try. Breathe in, breathe out, and try to be aware of the mind that lost, drift away to think. Keep on practicing this as your basics. If you listen to the Dharma, listen to the Luang Pors and practice less, then you can you can grasp the Dharma practice principle. So you have to listen to Dharma and then practice and listen again, so that understanding will be intensified. You will have more understanding. You do less of formal meditation. It's like you're doing just a bit of the Dharma practice. You don't have the determination to practice that much. One thing that first of all, you need to understand how useful the Dharma practice is. So I would suggest you to set aside some time, like the period of time where you don't work at all, like at least half an hour. If you have more time, then you can do more than that. Half an hour is the period of time where you can do walking or sitting meditation, or breathe in, breathe out, and be aware of the mind that is sneaking out, drifting away to thinking of other things. Be aware of them. We don't forbid it to happen, but whenever it's drift away to think, this happens to everyone all the time, thinking of this and that, and carry on thinking on and on. But if you come to practice Dharma, there will be some space. For example, breathe in, breathe out, and you're lost, being aware, and breathe in, breathe out, you're lost and being aware again. You kept practicing like this, and strengthen your right samadhi, making the mind become stable. Once the mind gains some strength, whenever you make contact with the world, the mind will swing less, because your mind gains strength and you become self-aware more, and there's less of emotions overwhelming. So I would suggest you to practice more. Without practicing, then you wouldn't be able to see the result of the practice. This is my guidance. Set aside time and being persistent with your practice every day, on a daily basis, like eating, brushing your teeth, showering. That's something that you do on a daily basis. Likewise, you being persistent with your practice like that. If you're being persistent with your practice for about 3 months, you can tell the difference. Just try. Like the phenomena, like ups and downs, fluctuations, these are that you're told. It is because your strength of the mind is not enough. Your mind is not civil observer. You are overwhelmed by the emotions. So try practicing and listening to the Dharma of Luang Por more often, and then your understanding of Dharma practice will be higher and higher. That would what would I suggest? 谢谢麦琪妈妈。 Student number 3，第3位互动学员，请往前。学习龙坡的教导 I've been 2到 learning 3 Luang 年， Por's 曾 teaching 经 for 参加 2 过课 to 程， 3 years. 不 I 曾 have 与麦琪 previously 妈妈 attended 互动过。 courses, but I have never 固定 submitted 形式练 homework 习 to 是每 Ajahn Khun 天 Mae. 念诵观 My 世音 formal 菩萨 practice 普门 consists of 品， daily 如我不念 recitation 经， of 就 the 听经文，
Universal Gate Chapter of 也会被奏不得 Avalokitesvara 抄写经文。 Bodhisattva. 提问： When not 我好像很 reciting, 难放弃 I 感 listen 情， to the 无论 sutra. 是亲情、友 In 情 daily 还 life, 是 I 爱情， occasionally 总 recite 会 the 因 name 此 of 感到难受。请麦奇妈 Avalokitesvara 妈开示。 Bodhisattva, as well as เดย์ memorize and 3 transcribe the ศึก sutra. ษาคำสอนของหลวงพ่อมา My question 2-3 ปี is, I เค find ย it เข้าคอร์ส very แต่ยังไม่เคย difficult to ส่ง let การบ้าน go กับ of คุณแม่ attachments, ใน whether รูป it แบ is บ to ทุกวัน family, สวด friends, ม or นต์ romantic บทสรรเสริญพ relationships. ระคุณของพ Because ระโพ of ธิ this, สัตว์ I กวนอิม often feel หรือฟัง distressed. บทสวด I มนต์ seek Ajahn Khun ในชี Mae's วิตประจำวัน compassionate guidance. บางครั้งบริกรรมพระโพธิสัตว์กวนอิม และท่องจำหรือคัดลอกพระสูตรคำถามคือ เป็นคนที่วางความผูกพันทางความรู้สึกได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นความผูกพันในครอบครัว มิตรภาพหรือความรัก จึงมักทำให้รู้สึกทุกข์ใจอยู่เสมอ ขอความเมตตาคุณแม่ชีช่วยให้คำแนะนำครับ ทำในรูปแบบนานไหมอะ How long do you do your formal practice? 一般每天大概30到40分钟吧。 ทุกวัน Every ประมาณ day, 30 30 ถึ to ง 40 40 นาทีค่ะ minutes. อันนั้นทำไปได้นะ แต่ว่าตอนที่บริกรรมเนี่ยให้ So ค when อย you สังเก do ต this, ว่า when you เราชอบ chant a หลง mantra, คิดบ่อย you ๆ นะ just ให้ try ฝึ to กตัว take นี้ไว้ notice เย that อะๆนะ your mind อย่า likes มัว to แต่สวดมน escape ต์อย่า to งเดียว think. สวดมนต์ Don't just keep เราสวดมนต์ chanting หรือ the เราทำใน sutra. รูปแบบเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยก็เพื่ออ่านใจ So ตัวเรา we เอ do งด้วย this นะ by สวดมนต์แล้ว chanting จะ or พบ any ว่า form of เราจะหลง practice. คิดเรื่อยๆหลง It คิด is เรื่อยๆฝึ the กตรงนี้ purpose บ่อย is to ๆ นะคะ observe your หลง mind, แล้วก็รู้ทัน ส to วด be ม able นต์ to หลง be รู้ทัน ส aware วดม of นต์ไป your เรื่อย mind. ๆ ตัวเนี้ยมันจะได้ So when กำลั you're ง chanting, การที่ when เรา the อยู่ mind กับบทสว escapes, ด just มนต์ know ไป so. เรื่อยๆ So ฝึกอา by รมณ์อันเดียว staying เนี่ย with the มันจะได้ chant, ความสุขความส you งบ just นะ get the peace แต่ถ้า and หากว่าสวด calmness. มนต์แล้วมันหลงคิด แล้วเรา But if รู้ the สึกขึ้น mind มา has มันหล escaped ง to คิดแล้ว think, รู้สึกขึ้นมา become เนี่ย you มันจะ become ได้ใจที่ aware, ตั้งมั่น you're นะ just gonna get เป็น the เป็น mind ใจ that has ที่ become a รู้ stable เนื้อรู้ตัว observer. มัน The mind that อยู่กับเนื้อกับ is ตัว aware, มันจะ is awake เป็ and นส staying มา with ธิ body ที่ and ไม่ใช่ mind. สมาธิที่สง It's บ a different นะ kind of แต่เป็น samadhi. It's ส not มา the ธิอีกแบบ calmness หนึ่งสมาธิ samadhi. ที่แตกต่างกัน2อย่างเนี่ย So these ตัว two ที่ different เป็น kind พื้น of ฐานที่เรา samadhi, จะเอา the มาไว้ใช้ kind เจริ that ญ you ปัญ would ญา like เรา to ต้องการ have ส in มาธิ order ที่ to เป็น further ใจ cultivate ที่ตั้งมั่น insight เพราะฉะนั้นเราต้องฝึก is ในการ the ที่ kind that หลงรู้ ไป gives เรื่ you อย the ๆ stable นะ เพราะฉะนั้นในรู observer ปแบ as บ a เนี่ย state of the เรา mind. หัด And สวด then มนต์ไปหลง if รู้ you ไป just บ่อย ๆ นะคะ like to จะได้เพิ่ chant, มตัว keep ใจ chanting, ที่ and ตั้งมั่น once the mind escapes, ที just นี้ถ้า become เรื่องความ aware of ผูก it. พันเนี่ย ที่ For จริงแม่เคยสอนเหมือน attachments กันบอก in ว่า สัง relationships, เกตไหมใจของเรา can เนี่ you ย try to มัน have you tried to เวลาเรา observe นึก like ถึง I คน have คน taught นี้ before? So ความ when รู้ you สึก see this อย่า person, งหนึ่ง you นึ feel กถึงคน อี one กคนหนึ่ feeling. ง To ความ think รู้สึก about อีก another อย่างหนึ่ง person, you have a นะ different เวลา feeling. ที่เรานึกถึงแต่ละคน So ที่ when แต you ก think ต่างกัน about เนี่ย ความ different รู้สึกที่เรามี person, ต่อแต่ละ the คนเนี่ย feelings towards มัน each แตกต่าง person กัน differs. ที่จริงแล้วอะตัวที่ชี้ขาดตรงเนี้ย Whatever ก็ that's คือ actually อยู่ที่ใจของเราที่ most เข้าไป ที่ไป indicative, ผูกกับ it's เขา about the นะ mind that is แม่เคยเปรียบ clinging เที to ยบว่า that person. จิตของพ I วกเรา used เนี่ to ยมัน make เหมือน this แมงมุมตัวหนึ่ง comparison. ที่ It's มัน like a ส่งใย spider. ออก The ไป mind เนี่ is ย like a เกาะ spider. เกี่ยวกับ It สิ่ง sends รอบ out ตั to ว different นะ things จ to ริงๆ cling บาง to ทีก็ไม่ different ใช่ things แค่สิ่งมี around ชี us, วิตนะ not อ just ย่างบ้า living น รถ things, ยนต์ ถ้า cars, บางคนเนี่ย houses. มีความผูกพัน Some มีความยึด people ถือ are มาก มัน attached ก็ to มี them. สายใยที่ You เข้า would ไปยึดเหมือนกัน actually have ทุกสิ่งทุก some อย่างที่เราเข้าไปยึด links, เนี่ย some สังเกต fibers ว่า just พอเรา just นึกถึงสิ่ง linking นั้น ใจ your เราจะ the มี spider web น้ำ would หนัก just มี attach มี to แรง that ดึง those objects as อั well. นเนี้ยแม่พู So ดถึ there ง is ส like ภาวะ some นะ สภาวะที่ tension เรา that รู้ is สึกได้ pulling นะ towards you. อย่าเรานึกถึง สมมุติเรานึกถึงคนที่เราผูกพัน So ปุ๊ when บ you think ใจเรา about จะมีน้ำห someone นัก who มี you ความ are ยึด attached เหนี่ to, ยว you ต่อกั your น mind start เหมื to อน have เรา the มี weight. เหมือน There is เป็น some อะไร เป็น sort สาย of ใยที่ผูกมันอ some ยู่ sort of นะ web ซึ่งแต่ละค that นเนี่ is ย ก็จะ tying ผูก you กับ two คนต่าง together. ๆ หรือ So สิ่งของ each and ต่าง different ๆ เนี่ย person would แล้ have วแต่จริต different นิสัย sorts of นะ ผูกมากผูก clinging
clinging to different ก็ไม่ things เท่า and กัน person, แต่ละคนเขาผูก and นะ it's subject to แล้ว the เราลองสังเกต natural ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ inclination of each ขณะ person. ที่ You ใจ will have เรามี different ความ levels of ผูก clinging. พันเนี่ย So try to สัง notice เกต your ไหม mind when you have ใจเราตอน these นั้นน่ะมันมี attachments, น้ำห when นัก you have the clinging. You feel that the mind has the weight. มันมีความมันมีน้ำหนัก The mind น้ำหนักตัว has เนี้ย the จ weight. ริง It ๆ แล้ว feels อะ heavy. มันคือภาระ It's ทางใจ actually a kind of นะ burden of the ภา mind. ระภาษาจีนนี่เขาแปลกันได้หรือเปล่านะ ภาระของใจ หมายถึง Burden ใจมี is ภา like a ระที่ต้ burden อง for แบ the ก mind. รับ
It's a burden that the มี mind has to มีงาน carry. ทำที่จะต้อง It's แบ some ก sort of นะ work. คือมีภา It's ระ some ทางใจ work that the mind ใจ has เรา to ที่ carry เข้า as ไป a ผูกแต่ละ burden. อันเนี่ยล้วนแต่เป็นภา So ระ whatever ทาง that ใจ you're ทั้งสิ้น clinging to, และ it's ภาระตัว become เนี้ย another มัน burden จะ to the เกิด mind. เป็นสภาวะที่ So เรา these มี ใจเรา burdens, มีน้ำหนัก it มีแรงดึ makes ง the นะ mind ตรงเนี้ feel ยมัน heavy. ก็เป็น อ่า กิเลส It's a sort, ที่ it's เรีย a กว่า kind of defilement. อุปทาน นะ It's the กิเล attachment สตัวเนี้ยมัน defilement. อยู่ในตระกูลโลภะ It นะ belongs ที่ to หลวง the พ่อเคยสอน greed ไง โล family ภะ of กำลังแรงเนี่ย defilements. มันกลายเป็นตัณหา คือ When ความอยา the ก พอ greed, ความอ the ยากกำลัง desire แรงเนี่ย is มันกลาย very เป็นความ powerful, ยึดถือ ความผู it กพัน becomes the อย่าง clinging and เรากับคนรัก attachment. ของเรา เราก็มี For ความผูกพันที่ example, มาก you หน่อย and with your กับพ่อแม่เรา lovers, มา you กหน่ have อย กับเพื่อน special ก็มีอยู่แต่มัน attachments. น้อยลงหน่อย To your นะ parents, it's แต่ละ also อย่างที่ strong เราเข้าไปผูก ทั้ attachments. งหมดเนี่ย With friends, มัน it's เหมื a อนเรา little แบกน้ำหนัก lighter. ไว้ Whatever that you แบก cling น้ำหนักไว้ to, นึกออกไหม there's a คน weight คนเนี้ย ถ้ามี in your ความแปรปรวน mind. นะ เขามี So ความสุ whenever ข เรา that ก็ดีใจ changes to เขามี these ความทุกข์ people, เราก็ when ทุ they're กข์ด้วย happy, you have you นะ เรา glad. ยังมีความ When ผูก they พัน มีความ unhappy, ยึดถือเอา you ไว้ feel unhappy นะ as ซึ่ง well ตรงเนี้ย because มันก็ you เป็นกิ cling เลส to ตัวหนึ่ง them. It's a form of นะ defilement. เราต้องหัดดูให้รู้ว่า Try ทุกครั้งที่ to ผูกพัน see เนี่ย every ใจ time เรา that you เป็น have ทุ this กข์ ใจเรามี attachment, ภาระ your นะ mind is อย่างไอ้ตัว suffering เนี้ยให้ and เรา your รู้ทั mind นก่อน has a ว่าเรา burden. ทุกข์ You จิตเนี่ย become ถ้ามันรู้ aware ว่า that มัน it's ทุกข์ actually เนี่ a ย sort ต่ of อๆไป suffering. เนี่ย If มัน you ก็จะ see ค่ it อยๆ คลายความยึด more ถื and อ มันจะ more, ยึดน้ the อยลง attachment, the clinging แต่ would การที่ be เรายึด re- ถือน้อยลง will เนี่ย be ไม่ได้ less หมาย and ความ less ว่าเรา over ไม่ time. ไม่ปฏิบัติต่อเขา But ตามหน้าที่นะ by being เหมือน less เรามีหน้าที่ attached to ต่อพ่อ them, แม่ it ยังไง doesn't mean เราก็ that ยั you're ง not ดูแล doing your ยังต้องรับผิด duty ชอบอะไรเนี่ยเหมือน based เดิ on ม the roles that แต่ you're ใจเรา supposed เนี่ย to, based on ไม่ your เข้าไปแบกน้ำหนักตัว responsibilities. นี้ไว้นะ สัง However, เกตสิ the มันมีภาระผูกพัน weight, มั the นก็คือน้ำหนักขอ burden งใจ มีการ don't ต้ have อ to ง be แบก there. รับภา So ระ the ของ mind ใจ doesn't have to carry นะ those แล้วเรา burdens. ถ้ายิ่งเรา So ผูกเยอะ เรายึ especially ด the ถือ more เย you อะ cling to น้ำหนั them, กที่เราแบก the มันก็เยอะ more ขึ้นนะ of the แต่ weight คน that ที่ the เขา mind ไม่ has ป to ฏิบัติเล carry. ย Or อย่าง for เงี้ย those นะ who don't บางคน practice ยัง at แบก all, เอาไว้จนกระ some ทั่งแบบเป็น maybe ก้อนห some นัก people ๆ แต่ carry ว่าถ้า something. เรา It's ปฏิ such บัติ a เราก็จะเริ่ that มค is ลายความผูกพัน such พวกเนี้ยลง so much weight. แต่ว่า So ไม่ as ได้ you หมายความว่าเราไม่ practice, ทำหน้าที่ you ดูแล become นะ less and หน้า less ที่ที่เรา attached, มี and the ต่อ burden become เอ่อ less อย่างพระ burdensome. เจ้าท่านสอนใช่ไหม And it เรื่องที่ doesn't 6 mean นะ หน้า anything ที่ต่อพ่อแม่ about ต่อครู responsibilities อา and the จารย์ actions ต่อ that you should คน act รัก ต่อลู as ก a นะ ห responsibility รือต่อ towards เพื่ that อนเนี่ย person. มีหน้าที่ที่ So แต่ละค everyone น has เนี่ย a ที่ duty based on จะต้อง different ทำ เราก็ยัง relationship คงทำหน้าที่ของเรา as อ a ยู่ spouse, เพียง as แต่ a เราไม่ได้มี child. ภาระทางใจที่เราจะต้องแบกไว้ You just นะทำไม you can still ทำไม continue พระ with หัน your ท่านถึง duties and เอ่อ responsibilities without the มีความสุข burden. เยอะ เพ Why ราะที่ do จริงแล้ an ว arahant ใจ have ท่าน so ไม่ much ได้แบกอะไร happiness? ไว้เลย Because an สังเกต arahant ที่ no เราแบ longer กตลอดเว carries ลา anything แบก at เล็ก all. น้อย See, ก็ if ทุ you กข์ take น้อยๆ notice แบก that เยอะ all of us ผูกพันเยอะ will ก็ทุก carry ข์มาก something all the เพราะฉะนั้ time. น The สิ่งที่ more เรา you do it, ทำ the ได้ more นะ burdensome ไม่ใช่ it ว่า is for you. ให้ละค The วามผูก life พัน gets ตัวนี้ heavy. ความผูกพันตัวเนี้ยเราละไม่ได้ So แต่ these ว่าเรารู้ relationships ทัน cannot be รู้ทั abandoned, นได้ว่า cannot be ความผูกพันตัว discarded. เนี้ย ผูกพันที However, ไรใจเราก็ you ทุ know กข์ทุ that กที these relationships, ดู if ให้ you เห็นทุก cling ข์ to it, you นะ attach to แล้ว it, เราจะ it เห็นอี causes กว่า sufferings. ไอ้เราที่เรายึดถือ You ที่เรา see ผู that กพัน these พวกเนี้ย attachments, สังเกต these ไปนะ clingings, จริง you ๆ ใน see ความ it, ผู the กพั more น you เนี้ย hold on to it, ก็มันก็ไม่ได้คงที่ it's not constant สังเกตความ either. ผูกพันตัวเนี้ยมัน So ไม่ได้ค these งที่ clinging, มันมีมาก they are ขึ้น not ลง น้อยลง constant อย่างเงี้ย เพราะค themselves. วามผูกพันตัวเนี้ย Sometimes it's more, มัน sometimes เป็น it's ของมันเอ less. งนะ เรา They ไม่ just ได้เจตนา they เรา just ไม่ได้สั่งงั้น be เรา at ไม่ได้ that ไป level แก้ they ให้มัน are, หา the ย way นะ they are แต่เรา going ดู to ให้ be. เห็น It's ว่า not up ความ to ผูกพัน us. ตัวเนี้ย Do you see that นำ these ความทุกข์มาให้ attachments bring นะ sufferings? ดูให้เห็นว่าเนี่ยผูกพัน
So if you ก็ could ผูกไป see แล้ว that ก็ผูก whenever you ฝึก have ให้มัน attachments, you ได้ start เรียน having รู้ the ได้ sufferings. เข้า For ใจ the mind เรื่อย to ๆ ต่อไป start to เนี่ย มันก็ understand จะรู้ อ๋อ มัน that ถูกปล่อย แล้ว whenever ไปยึด you ถือไว้เนี่ย hold on มั to น something, จะทำให้เราทุก it ข์ brings แต่ต่อไป suffering. ถ้าเขาฉลาด And เขา then ก็ the จะ next ยึดมั่น mind ใน that สิ่ง arises, that it นะ as เรา it ห้าม gets ยึดไม่ได้ wiser, it will just แต่ cling ดูให้ to เห็นว่า these things เห็นความ less, ไม่เที่ยงของ but มั you น เห็น cannot ความ prevent บั it งคับไม่ from ได้ของ clinging. มันไป You would just นะ see คะ that it ก็จะ actually เห็นว่า cannot be ถ้าเรา controlled. ไปสำรวจดูใจข So อง if เรา you นะ investigate ที่ your ต่อแต่ mind ละคนเนี่ย that you have ที่ไม่ towards เท่ากันเนี่ different ย ก็คือ person, เรา they มีความยึด differ ถือที่ in แต the กต่าง levels of ลองไปหัด attachments ดู that ตร you ง นี้ have ก็จะ towards ได้เห็ each นเลยว่า person. เรา And นำ then ความ you ทุกข์มา see ให้ตัว that เอ you're ง actually bringing a lot of มากขนา sufferings ด to ไหน yourself, and นะ see คะ how much it brings ก็รับรู้ sufferings ไป to yourself. มีอะไรถาม Try ไหม to see those. 就是去看那个直取，对吗？就是去观察那个直取。 ก็คือดูอาการ So ยึด I ใช่ไหม just คะ ดูที่มันเป็น I ยึด just ใช่ไหม have คะ to see the attachments, right? The clinging. อยู่ที่ว่าเขาเห็นหน้าตายังไง What เขา do เห็ you นว่า see? How มั do นมี you ความ see ผูก it? พัน Can you การ see ยึ the ด เขารู้ตรง attachment? นั้นน่ะ
if you could feel the clinging, the holding on เห็น to, เลยว่าควา see มรู้สึก that. ตรงนั้นเนี่ย You see that สังเก that ตไหมว่ามัน feelings, มีก็มีความไม่คงที่ these feelings are นะ not แล้วก็ constant เห็นเลย either. ว่าความรู้สึกพวกนั้นน่ะ And you see เรา that ไม่ these ได้เจตนา feelings นะ are มันเป็น not ของมันเอง subject to your intention. It สองตัวเนี้ย arises มั on นคือ their เห็นอะไร own. เห็นความไม่เที่ยงกับเห็น These ความบั two งคับไม่ things, ได้ you นั่น see เอ the ง impermanence and you see the non-self aspects of them. ให้ดูตามรู้ไป Just และ follow เห็นอีกว่า these ผูกที่ใด feelings and ใจ try เรา to ก็ take notes of มี these ภาระ feelings. มันหนักมัน And เหนื่อย you see the burdens that you have it inside you, and it's burdensome, it's tiring. 好，谢谢麦斯好。 Student number 4，第4位互动学员，请往前。学习龙波的教导2到3年，曾经参加过课程，不曾与麦 I 琪 have 妈妈 been 互动 learning 过。 Luangpu's 固定 teachings for 形式 2 to 练 3 习， years. 以 I have 观呼 previously 吸和 attended 精行为 courses, but I 主。 have never 刚 submitted 开始 homework 散 to 乱 Ajahn Khun 会结 Mae. 合数 My 数 formal 或 practice 念 consists 诵 mainly 佛 of 陀。 breathing 日常 meditation 生 and 活中， walking 观当 meditation. 下身体 When the 的 mind 动 is 力、 scattered at the 念头、 beginning, I sometimes 感受 combined 和 it with 情 the 绪， counting or 这只 reciting 是知 Buddha. 道，不跟 In 随， daily 不 life, 批 I 判。 observe the movement and 只 stillness 问 of the 日 body, 常生活中 thoughts, 偶尔会有 feelings, 自 and 动自发的 emotions, 觉察， simply 但 knowing 还是 them 存在 without 明显的 following 问 or 题。 judging. 问题一， My 当 question 下有 is, 觉察， in daily 但 life, 还是会 spontaneous 被念 awareness 头或情绪所 occasionally 控制。 arises, 问 but 题 there are 二， still some 觉察 obvious 之后， problems. First, 念 even 头、 when 情 there 绪 is 升起 awareness 之 in the 后才 present 看到。 moment, I 我 still 想请 find 麦琪妈妈 myself being 看一下我的 controlled 状 by 态， thoughts 需 or 要往哪个 emotions. 方向调整？ Second, 方法 awareness 上有什么具体 often 的建议 comes 吗？ late. I 谢谢 only 麦琪 see 妈妈。 thoughts and emotions after they have already เบอร์ arisen. 4 I would like ศึ to กษา ask คำส Ajahn อน Khun ของหล Mae วง to พ่อมา kindly look at my 2-3 current ปี state of เค practice, ยเข้าคอร์ in ส which แต่ไม่เคยส่ง direction กัน should บ้าน I กับคุณแม่ adjust? Are there ใน any รูปแบ specific บ ดู suggestions ลมหาย regarding ใจ the และ method? เดินจงกรม Thank เป็น you, หลัก Ajahn Khun Mae. ในช่วงเริ่มต้นที่จิตยังฟุ้งซ่านจะใช้การนับเลขหรือการบริกรรมพุทโธร่วมด้วย ในชีวิตประจำวัน ดูร่างกายเคลื่อนไหวหยุดนิ่ง ดูความคิด ความรู้สึก และอารมณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน สักแต่ว่ารู้ ไม่ตามและไม่ตัดสิน คำถามคือ ในชีวิตประจำวัน บางครั้งจะมีความรู้สึกตัวเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ แต่ยังมีปัญหาที่เห็นได้ชัดอยู่2 ประการ ข้อ 1 ขณะปัจจุบันมีการรู้สึกตัว แต่ก็ยังถูกความคิดหรืออารมณ์ครอบงำอยู่ ข้อ 2 การรู้สึกตัวเกิดช้า คือเห็นหลังจากที่ความคิดหรืออารมณ์เกิดขึ้นแล้ว ขอคุณแม่ช่วยดูสภาวะการปฏิบัติ ว่าควรปรับไปในทิศทางใด และในด้านวิธีการปฏิบัติ มีคำแนะนำที่เป็นรูปธรรมอย่างไรบ้างคะ อันที่บอกว่าไอ้ความรู้สึกตัวเนี่ย When เรา you ก็ยังถูก say ความคิดหรืออารม the ณ์ครอบงำอยู่เนี่ย awareness จ that ริง you ๆเราไม่ต้อ have, งห้า you มอะ still นะ ให้รู้ consumed อย่าง by ที่เขา your เป็น thoughts or อย่าง emotions. เรารู้สึ You ก don't ตัว need แล้ to ว stop those. ถู You ก just อา let ร it มณ์ do ครอบ the งำอยู่ working. ก็ดู If ไป you เลยค่ะอารมณ์ที่คร become อบงำเรา aware นั้ that น there น่ะ are some ก็เป็นสิ่ง emotions ที่ that ถูก just รู้ had overwhelmed you อันนี้นึกออก or ไหม had taken นะ over you, ดูไปเล just ยว่า become ค aware วามรู้ that สึก you ที่คร are อบ being งำเนี่ย consumed by เรา those emotions. ก็เป็นคนไปรู้เข้า You just แล้วดู see ซิ that ว่า there's ความ a รู้สึกที่ครอบ mind งำอยู่ become นั้น an น่ะ เขา observer, คงที่ seeing ไหม those the mind is นะ being จับหลักตรง overtaken นี้ไว้เลย by ว่า these เรา emotions. รู้ So the ตามความ principle เป็นจริง is เนี่ย be มันมีอารมณ์ aware ครอบงำ of อยู่ ก็ what ดูไป they อารมณ์ที่ truly ครอบ are งำเนี่ย as they นะ really เป็น are. สิ่งที่ If ถูก you รู้ are being overwhelmed by some emotions, นึ just กออก be ไหม aware of them. มันมีตัวรู้ แล้วก็มี There's สิ่ a งที่ถูก knower, รู้ อารมณ์ที่ there ครอ is บงำ something มันเป็น that's สิ่งที่ being ถูกรู้ known, แล้วก็จะเห็นว่าอารม and ณ์ที่ then ครอบ you งำ would ตัวนั้นน่ะ see that มันมี those ความ in แปรปรวนไหม those นะ objects ที่ that ดูไปเลย become มันมี that you ความแปร become ปรวน aware of, you มั see น the มี changes ความ in บังคับ them, ไม่ได้ you see the อย่างอารมณ์ที่ครอบงำเนี่ย non-self, not under เรา your ไม่ได้เจต command นานะ มันก็ nature มี of เอ it. ง เราสั่ง Even มันไม่ though ได้ these ไล่มัน feelings, ก็ไม่ไป you cannot นะ ให้ command ดูอย่าง them, นี้ you เลย cannot นะ chase ไม่ them ไม่ away. ไม่ Just see เอ่ them อ as มัน they ไม่ได้หมาย really ความว่า are. ทุกครั้งที่ It เรา doesn't เห็น mean that ห every รือเรารู้ time ทัน you become aware อารมณ์เนี่ of ย any มันจะต้องดับ objects, it ถ้า doesn't mean that ถ้า they have to จิตเรามีกำลัง disappear. ไม่พอ When เนี่ย your mind มันจะไม่ doesn't ดั have บหรอก enough แต่เราก็จะแค่ energy, ตามรู้ไป it's okay. It นะ won't อันนี้ disappear. ไม่เป็นไร It will อีก not ข้อหนึ่ง fall ที่บอกว่า away. เรา You รู้สึก just ตัว become เกิด aware ช้า as they เห็น really จากที่ are. ความคิดหรืออารม So ณ์เกิด and ขึ้น then the แล้ว next
question that you become aware after these emotions have arisen.
And actually, that's already correct. When that moment, when the mind is thinking, or when the mind is just having some emotions, the knower mind would just follow after these happen. It's just not going to be that instant moment before or at that moment. Whatever that has happened, you become aware of whatever that you could become aware of. There is no need to be fast before these happening or prevent these from happening. Just see them as they truly are. That's correct. Whatever that you do is actually already good. So pay attention to whatever that you could become aware of your body and mind, and you will develop further. What I can see is you are doing actually pretty well. Be consistent, be persistent, and then the power, the energy, the strength of your sati and samadhi will improve over time, and things, please be consistent. So please don't let the laziness overtake you. So then your practice will make you develop over time. What you do is quite good. Any other questions? 感谢麦琪妈妈，我就是想让你看一下，就是我现在的这个状态有没有就是明显的需要调整的地方，因为我刚才提的那些，我想让您帮忙看一下我现在的这个修行状态有没有明显的需要调整的地方，因为我刚才问的那些问题，其实主要还是心的力量不够，所以还是要增加固定形式和生活中的训练，所以感谢麦琪妈妈能够指导修行。This question, I felt that the mind didn't have sufficient energy. So, is there anything else that she could adjust in order to further improve? Actually, when you practice, you're gonna make progress over time. Sometimes it's not yet the time to change anything. If there's anything that you stuck at, I will not correct you, but I would ask you to keep observing and grow over time. You didn't make any, you are not making any mistakes, so there is nothing to correct at the moment. So please be consistent with your practice. Don't overthink. Otherwise, you will start to worry too much. Just observe the mind as they truly are and be diligent and keep observing, and you will get your own answers. 好的，感谢麦琪妈妈。Student number 5，第5位互动学员，请往前。请你麦琪妈妈，我的问题就是换了，然后现在念一下。以前观心看到行运很多，也能看到生灭，感觉有开发智慧，看到无我，但无固定业处，心会紧。然后现在动了觉知，心喜欢，能看到心安住，但看行运少了，觉知时心亮堂。请问老师，现在的修行方式是不是更加适合我？感恩。I used to observe the mental formation, and I felt that I could cultivate insight, and then I could see it from the aspect of non-self. So now I use the movements and stillness, and the mind becomes happy and have become an
stable ทีนี้พอ observer. เป็นแบบนี้ก็จะดูไอ้ตัวสังขาร But ขันธ์ now ได้ I น้อยลง cannot แล้ว see the mental formations แต่เขารู้สึ aggregate กว่าจิตใจเขาส less ว่างส than ว่าง I used to. อยากถามว่าวิธีการภาวนาแบบ Whether นี้ these เหมาะกับเขาหรื practice อ that ไม่ I'm doing is เว correct. ลาเราขยับเนี่ยนะ ถ้าหากว่า So มัน when มี you ปิติ make มีสุข movements, เนี่ย when แส the ดงว่า mind การขยับของเรา makes เนี่ you ย happy, ใจเนี่ยมันใส่ what ใจอยู่ it แต่การ means ขยับ is just เนี่ย that the mind is มัน paying ไม่ไปสนใจ attention อย่า to ง the อื่น ไม่เห็นอย่าง movements อื่นเลย and you เนี่ย cannot see ถือว่า anything อยู่ else ในโหมดของสม and ถ you กรร feel ม the ฐาน joy and rapture, that is ได้ samatha ได้ความ practice. สุข ได้ความสง You บ get ได้กำลัง happiness, you นะ ถูกไหม? get the อืม energy, แต่ว่า you ถ้า get หาก the ว่าเราขยับ calmness. But แล้ว if ร่า you งกายเราข move ยับเนี่ย as your body แต่จิตเรา moves, ยังหลงคิด but ได้ the mind ก็ can รู้ว่า still เขาหล move ง to คิด think เว and ลา just เรา become หลง aware แล้ว that เรา you รู้ไม่ are ทัน wandering เนี่ย off to think. มันก็จะปรุงดีปรุงชั่ว And ขึ้น then มา there will be some ถ้าเราตามรู้ทัน fabrications, ได้ good เราก็ or เห็นสั bad. งขารได้ If you become นะ aware of ที่ these, you จริง can ก็คือ still the mental แตกต่างกันนิดเดียว formations. แหละ There's just one ขณะ slight ที่เราขยับ difference. เนี่ย As you อย่า move, ถลำเข้าไปใน don't ในร่างกาย jump ที่ข in ยับทั้งหมด and try to แค่ oversee the แค่ body รู้สึก moving. แค่รู้สึก Just อย่างเรา feel ขยับ it. ขยับเนี่ย เราก็ So แค่ if รู้ you สึกร่าง make กาย these ที่ขยับ movements, just feel แต่ the ว่า whole body แต่จิตใจ moving, เรา but เนี่ the ย mind ยังเคลื่อนไหวทำงานได้ can still do the นะ เพราะ ที่ movement. ที่เล่ามาเมื่อกี้เนี่ย Because what you มันเป็น just อาการ said, ของการท it's a ำสมถะนะ ค symptom ล้าย ๆ ใจ of เนี่ย you doing มันไปอยู่กับ the การขยับ samatha อยู่กับอารม practice ณ์อันเดี because ยว the mind อย่างต่อ stays with เนื่ the อง object, คื which อ is จิต the ก็ได้พัก movements, ได้ and the ส mind งบ gets มี to กำลัง rest, นะ and มี it's ความ got สุ the ข energy, it's จุด got the ตรง joy เนี้ย and ถอย happiness. จิตออกมาหานิด So หนึ่ง move the หน่อย mind เดียว back แห a ละ นะ little, แค่ step รู้สึ back ก a เนี่ little, ย ยังขยับ just เนี่ย feel it มันจะเป็ when น you เห have มือ the นเครื่อง movements, สังเกตที่ just ทำให้ as เรา a point รู้สึ for กตัว taking notice ขึ้นมา that you รู้ become สึกตัวขึ้ aware. นมา So เนี่ย then ไม่ once ได้ you อยู่กับความ become รู้สึกตัว aware, แต่ว่า then รู้สึก you แล้วก็หล can ง รู้ just สึกแล้วก็หลง see ไป and หรือ feel จิต these เนี่ยมัน movements, หลง and ไป then คิ the ดอย่าง mind อื่น has เนี่ย moved somewhere เรา else. รู้สึกขึ้นมา เราบอก อ๋อ เมื่อกี้หลง Alternately คิด นะคะ between ใช้การข movements ยับ you เนี่ย see and the เป็นกรรม thoughts ฐ that าน the mind has ที่จะ wandered off. So ให้เรา use the รู้ movements ทันจิต as ได้ your meditation แต่ถ้า object for you to เราภา see ว the นา mind. ช่วงต้นเนี่ย But ที่จิต initially, ยังฟุ้งซ่าน when อ the ยู่ mind เนี่ย is still เราก็อาจจะใช้ so busy, การขยับเนี่ย ทำ and เป็นสม you ถะ can ก่อน do the แล้วพอ samatha practice ทำไปแล้ว for จิต a เริ่มมีความ while สุข ความสง until บ the มี mind กำลัง has เนี่ย เรา happiness, ก็ขยับไป and then you แต่ can ข still ยับไปแล้ continue ว to เนี่ย move คอยรู้ once ทั it นจิต becomes ที่ calm, มันหนีไปทำงาน and ด้วย then you can start to นะ take อันนี้ notice ฟั of งค the วามแตก minds ต่างออ moving กไหม? out to do other working. Do you understand the difference? 那我以前没有业触的时候，就是有什么升起了，知道，就是还是很散乱的，就关心。现在就是奢摩他的感觉，还是能够区别一点点吗？这样。คล้าย ๆ ว่าจะเห็นความแต I กต่า think ง I นิ see ด a หน่อย little bit of the เออ difference. คือจริง ๆ เราไม่ได้ห้าม เขา นะ บอกว่า We actually not เขาว่าไง? stopping you. เมื่อก่อนนี้ตอน When ที่ไม่ I มี did กรรม not ฐาน have นะคะ any meditation มีอะไร object, เกิดขึ้นเขาก็ทราบรู้ when ไป I just observe whatever อืม แต่ arose, ว่าฟุ้ง อืม แล้ว and เขา then ก็ I ดู could จิต see the mind. แต่ว่าตอนเนี้ยมีความรู้สึก But ว่าทำสมถะแล้ว now, when I do มันไม่ samatha ดูจิต practice, มันมีความหมายมันมีความ there's แตก a ต่างกัน a เล็กน้อย slight difference. อา ๆ ตอนที่ทำ ใช่ ๆ คืออย่างงี้ เวลาที่ So แต่ here's ก่อน this. เนี่ยดูจิตเลยเนี่ When ย you used to จิต observe มัน the ก็จะดู mind จิตได้ช่วง directly, หนึ่ง you'll แล้ be วพอ able มัน to ดูได้ observe ช่ว the งหนึ่ง mind เนี่ย for กำ a ลังมัน while, หมด and ไป then มัน the ก็จะเริ่ม energy ฟุ้ง will ซ่าน drop, แล้ and วก็ then the ไม่ mind มี will กำลัง become scattered. ที่หลวงพ่อให้เรามีเครื่อง The ดื่มกรรม reason ฐา you น need ไว้ that เนี่ย ก็ meditation เพื่อ object จะช้อน is สมา just ธิ that ของเราขึ้นมา it ด้ can วยตัว bring นี้ back your ยิ่งที่มี samadhi. เครื่องอยู่บ่อย ๆ ใจอยู่ So กับ when เนื้อ you กับ have ตัว this เนี่ย meditation สมาธิมันก็ object, จะเพิ่ม you will เพราะ get ฉะนั้น the เราใช้วิ better ธีนี้ก็ได้ samadhi เรา over ทำสลับ time. ไปเรื่อย You can ๆ just นะ take ขยับ turns. ไปขณะที่เรา As you รู้ทัน
who, จิตเนี่ยเราดู once you จิตไป become เรื่อย aware of the ๆพอ mind, ดู just ๆแล้ว keep เริ่มจะ observing the ฟุ้ง mind. อะไร But เนี่ย once the เนี่ mind ย starting to เราก็ get มาข so ยับร่าง scattered กาย and รู้สึกร่าง busy, กายไว้ you ใช่ just ไหม เพิ่ม come กำลัง back ก่อน to feel the ให้ใจ body. มัน So in order ฟุ้ง to ซ่านก่อน improve and แล้วเดี๋ยวพอ increase เรา the energy มี level, กำลังแล้ว and as เราก็ you สลับไปดู regain จิต the ใหม่ก็ energy, ได้ you can come back to นะ observe แต่ the ว่า mind. อันเนี้ยต้องระวังนิดหนึ่ง But be ถ้าเราจะ careful. ดูจิตรว If ด you're เดียว gonna เล just ย keep เนี่ย observing the จิตของพวก mind เราไม่ได้มีกำลัง nonstop, มาก you พอ don't ดู have จิต that รวด much เดียว energy ส to มาธิ do มันจะ this, ตก แล้ว and มัน then ก็ you จะ will กลาย not เป็น have enough samadhi, ถลำเข้าไปดู and then จิต you will just นะก็จะหลง delve ไป right into
observing ระวังข้อนี้ the mind. เวลาที่ So เรา be ทำกรรม careful ฐาน about เรื่ this อยๆนะ part. แล้วพอเราจิตมี So when กำลั you ง have พอ the เรารู้ตัว meditation เนี่ย object เรา and อ่าน you จิตอ่าน become ใจไปก็ได้ดูสังขาร awake ดูความคิด and ดู you อะไร could อะไร see the แต่ mental ดูช่วงหนึ่งเรา formations, ต้องอย่าลืม you can เรา see มา the ทำกรรม thoughts, ฐา but นนะ don't ข forget ยับ to ร่าง come กาย back ไว้รู้สึ to ก your ร่างกายไว้ meditation เป็น object ช่ and วง become ๆนะคะ aware of ลองดู the เพราะ body ว่า and the movements. สมัยก่อนเนี่ย Make หล sure วง you พ่อ do ก็ that. ใช้วิธี In the ไม่ past, ได้อยู่กับกรรมฐาน he หลวงพ่อใช้ used วิ to ธีดู not จิตต have รงๆไปเลย any แต่การดูจิตตรง meditation ๆไปเลย object by เนี่ย observing the มันจะ mind เหมาะกับคนที่มีสมาธิที่ is เยอะ only มาก คือ suitable หลวง for พ่อนี่ someone เคย whose เข้าฌานมา samadhi นาน is so แล้วสมา strong. ธิเนี่ยมันมีความตั้ง So มั่น then อยู่ หลวงพ่อ ถ้า used ตั้ง to มั่นอยู่เนี่ย be able to กำลั do ง a ของ lot ส of มาธิจริง jhana เนี่ย for ทำมาดูจิต decades, ได้ for เนี่ย years. 2 ปี So แทบไม่ and ทำส then มาธิเลย after decades แล้ of ว doing สุด this ท้ายสมา without ธิมันตกลงเนี่ย samatha มันก็ดูจิตไม่ samadhi, ได้ สุด and ท้าย then he could ก็ do คือ this ก็ for ต้อง 2 กลับมา years, and then he ทำสมาธิ still เพิ่ has to ม come back นะคะ to do ทีนี้ more พวกเราเองคน samatha เมืองเนี่ยสมา practice. ธิไม่ได้เยอะอย่าง So นั้น for people ภาพ who รวม are ก็คือ urban dweller มี like สมา us, ธินิดเดียว we have เพ so ราะฉะนั้น little อย่าลืม samadhi to ทำกรรมฐาน begin with. บ่อยๆ ช่วงไหน So you ที่ need ใจ to เนี่ยไม่ได้ stay มี with อะไร your วุ่นวาย ไม่ meditation มีอะไร object ทำ when นะ the เรา mind รู้ is สึกร่างกายไว้ free. เรื่อย You can feel the ๆนะ body แต่ทีนี้พอมันเริ่ whenever มก the ระทบ mind ผัส is สะ not เริ่มอะไร busy. เนี่ย Whenever there เรา is ก็ตามรู้ทัน contact, จิต you เรา just become aware นะ of your แล้ mind. วก็ดูไป So พอ keep ดูเริ่มรู้ observing สึกว่าใจเริ่มฟุ้ง when the ซ่านแล้ว mind ก็มา has รู้สึกร่างกายไว้ started to get นะคะ busy คือ and พูด scattered. ง่ายๆเราสลับ Then you ท can take ำ turns เพิ่มสมาธิของ to เราเนี่ย improve your เป็นระยะ samadhi ๆ once นะคะ every เพราะจ now ริง and ๆ คนที่ then. เขาดูจิต หรือคนที่ So เขา the people ข who ยับร่าง observe กาย their เนี่ย mind มัน or ก็ the ขยับร่าง people กายทั้ง who ที่ move ไม่มีอะไร the ดู body, แต่ขณะ would ที่จิ they'll ตมัน just มีการ move เคลื่อน the ไหว มี body ความปรุงแต่งอะไร just เกิด when ขึ้ there น are no มันก็ตาม mental รู้ตามดูไปเลย formations. But if ไม่ there ต้อ are งมาค mental อยมัว formations, you ข can ยับ just follow, see what they are. Don't have to ความรู้ worry สึกเนี่ย about มัน the ก็จะสลับ movements. ไปเรื่อยๆ These อย่าง can นี้แหละ take turns นะ like นึกออก this. ไหม Can you อย่างนี้ understand? ได้ไหม Can we do คือ this? ดู พอมันเริ่มฟุ้ง So ซ่านนะ keep มาข observing ยับ when the รู้สึก minds ตัว get ไว้ scattered. แล้วก็ Just ในรูป become แบบก็อย่า aware. ทิ้ง ในรูปแบบ So มันจะ don't เพิ่มเป็น take away the ส formal มาธิที่เป็น practice. พื้นฐา It น will ให้เรา just ได้ over time improve your นะ แล้วใน samadhi ระหว่างวัน as เนี่ your ย foundations. รู้สึกเป็นครั้งค So ราว during รู้ the สึกร่าง day, กายบ่อย be ๆ feel แล้ว the จิตมันเป็น body ยังไงก็ตามดู constantly, ไป and then whatever the mind is อันนี้พ showing อจะ you, นึกแน then ว you ทาง can ออกหรือ follow ยั to ง observe it. ท่าทางจะยัง Seems like you're not understanding it yet. คือแม่จะบอก 对 ว่า 有点 แม่จะบอกว่าแค่นี้ก็คือ I'm telling you ขยับร่างกายไว้ that เรื่อยๆ ขณะที่ just จิต do เรา the ไม่มีอะไร body ที่ต้องสน movements ใจ when there is not นะ much to ข pay ยับไว้ทำ attention โน่นทำนี่ไปรู้สึก to ร่างกาย in ไป the เรื่อย mind. ๆไว้ เหมือน So ที่เมื่อกี้บอกต be อนแรก aware นะ of your body, just like ร่าง what กา I ยขยับ told you รู้สึกถ้าขยับ initially. รู้สึกไว้ As มันจะเพิ่ม soon สมาธิให้เรา as long as the แต่ body ถ้าช่วง moves ไหน and you จิตเรา become มีความเปลี่ aware, ยนแปลงอะ but when there are มีการปรุง changes in แต่ง the มี mind, there อะไร are อะไร mental เกิดขึ้น formations, เนี่ย there are ตามดู defilements, ไป just เลย follow to ไม่ต้อง observe, สนใจ to เรื่อง see มันต้อง them, ข just ยับ forget the movements of the body. ได้ไหม 哦，知道了，知道。 เออ เข้าใจ Now I แล้วค่ะ understand. Thank you. 感恩麦子妈妈。Student number 6，第6位互动学员，请往前。 อันนี้ก็ขีด 实习龙坡的教导3个月，不曾参加过课程，也不曾与麦琪妈妈互动过。固定形式练习是观腹部起伏、经行，日常生活中观身体的动停、提问，不确定自己的运有没有分离，自然觉知的时间很少，大部分时间沉迷于世间，提不起心力练习觉知。恳请麦琪妈妈慈悲开示。 เบอร์ 6 ศึกษาคำสอนของหลวงพ่อมา3 เดือน ไม่เคยเข้าคอร์สและส่งการบ้านกับคุณแม่ I have ใน been รูปแบบดู learning ท้อง Lopo พอง teaching ยุบ for และเดิน 3 จง months. กร I ม have never attended ใน any ชีวิตประ courses and จำ have วัน never submitted ดู homework ร่าง to กาย Ajahn เค Khun ลื่อนไหว Mae. หยุด My นิ่ง former practice consisted of คำถาม observing คื the อ rising and falling ไม่ of the แน่ใจ abdomen ว่า and แยก walking ขันธ์ออกจาก meditation. กันหรือ Daily ยัง life, I เพ observe ราะ the ความ movement รู้ and สึก stillness ตัว of the ตาม body. ธรรมชา My ติมี question น้อย is, มา I'm ก uncertain
certain whether เวลา my ส่วน aggregates ใหญ่ are หลง separate. เพลินอยู่กับ Moments โล of ก natural จน awareness ไม่ค่อ are ยมี very กำ few. ลังใจ Most ที่ of the จะฝึก time, รู้ I สึก am ตัว indulged in ข worldly อคุณ matters แม่ and เมต cannot ตา find ชี้แนะค่ะ mental strength and practice awareness. ไม่ I เป็นไร seek ค่ Ajahn อย Khun ๆ ฝึ Mae กเอา advice. ระหว่างวัน It's น่ะ okay. นะ You keep on นึกถึง practicing. ร่างกาย In เรา daily เรื่อย life, try to be aware of the body ๆ ค more วาม often. เคยชินที่จะนึกถึงร่างกายเนี่ยเราต้อง The ฝึกเอา in นะ the อันนี้ inclination ก็คือ towards ในชี being วิตประจำวัน self-aware, เรา you ไม่ have ค่อย to รู้สึก train ตัว this one. เพราะว่า During daily เรา life, ลืมร่างกายของเราบ่ you อย have ๆ ให้ to นึก keep บ่ on อย being ๆ นึก self-aware. Just นึ trying ก to ถึงร่างกายเรื่อยๆ เรา thinking of your ฝึกความ body เคย more ชินน่ะ often นึ so ก that ถึ you งร่า can งกาย train ว่า your ร่า new งกายเราเป็นยังไง normality. เดี๋ยวก็นึก Sometimes อ you ย่างเงี้ย think นะ ฝึก and ไว้
after a while, you think of the body till it become your habit on its own. So, first of all, you need to have the object limitations and try to train the mind to be with the object. For example, if the body moves in also more often, so that the mind become habituated to being aware of the body movement. This is what you have to train. Otherwise, you will be aware of the body movement in daily life less. So you have to train. There's no shortcuts. There's only the root training. Only listening to Luang Por teaching for about 3 months, you wouldn't be able to understand entirely. But that's okay. In formal meditation, this is a must. For example, observing the abdomen of falling and rising, or walking meditation, or observing the mind that drifts away. You see the mind drifting away? Keep on observing. Training, being consistent with your practice. And in formal meditations, if you drift away, drift away the thing again, again, so that you gain some samadhi. But in daily life, you have to be aware of the bodily movements more often. Because otherwise, then your self-awareness will be less taking place. So you have to be aware of the body movement, and that natural awareness will be more natural, more often. So whether your aggregates are separate or not, it's not happening all the time. But whenever it happens, you could see that the body is something that is known. You see that the body is something that is known. What that means, because there is one mind as an observer, then there's another thing, which is the body. So these are two aggregates, the mind as a consciousness and the body as a form. So if you have a feeling arises, for example, happiness, suffering, or indifference, you can feel that one. You can see that happiness and indifference are in the middle of your chest. These kind of feelings and the body are two different things. And the mind that being aware of the body, or the mind that being aware of the feelings, happiness and happiness are two different things. If you could see like this, then aggregates can be separated. Because you can notice that the aggregates are not separated all the time. Sometimes you drift away, it's not separated. But whenever you have strength and mindfulness, then it can be separated. So to put it simply, your strength of mind is not enough. So you have to do being more consistent with your practice in formal meditations in daily life, being a self-aware, then the aggregates will be more separated more often. Is there anything else you'd like to ask? There's nothing else. Thank you. ไม่มีอะไรแล้วค่ะขอบพระคุณคุณแม่ค่ะ I have been learning Luang Por teaching for 6.5 years. 6.5 years I have previously attended courses, but I have never submitted homework to Ajahn Khun Mae. My formal practice consists of sitting meditation to observe the breathing of the body and observing the mind as it overfocuses or wanders off. In daily life, I use the body as my home base and observe the mind's fabrications and feelings. My question is, last July, when Ajahn Nat saw me observing the body's breathing, he mentioned that my mind needed to step back significantly to return to its position. I would like to ask Ajahn Khun Mae, has my mind returned to its position now? I do not have a very clear understanding of the state of the mind returning to its position. I sincerely ask Ajahn Khun Mae compassionate guidance on my practice. The mind that in its positions are, it's like when the mind is with yourself. You see that when where's the mind now? I'm quite confused. You're confused now? You see that there's intention. Just try and observe the intention, that's it. Could you see that? Whenever you have intention, it's like you push. For example, you're trying to see me up in higher. You have intention to lift the mind up to see me.
Just relax. ตั้งใจเนี่ย Whenever จิ you ตมัน all มี have การดัน intention, ขึ้น it's มา like you're จิต lifting, ที่ดัน you're ขึ้นมา pushing เนี่ย up มี the การทำงาน mind. แล้ว There's a process จิ of ตเนี่ย working มันไม่ได้ right there. มั The น mind มัน is ไม่ได้ not ปลอดโปร่งไม่ได้อิสระ like free นะลองผ่อนคลายลงห or น่อยผ่อนคลาย relaxed. ลงอีกห Can น่อ you ย be more นะ relaxed a ลอง little ทำ bit more? สบายๆไม่ต้องตั้ง Just ใจ sitting เรา comfortably เราไม่ and ตั้งใจ do not intention. Don't pay attention. จิตที่ตั้งมั่น The เนี่ย mind นะ that มั is นจะไม่ stable ปรุงแต่ง is not fabricated. มันจะไม่ปรุงแต่งมันจะเป็นใจ It ที่ is เป็ the น mind that แบบมันเป็นผู้รู้ผู้ is ตื่น become ถ้า awakened มันปรุง observer. แต่งหรือมัน If you keep สร้าง on อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย fabricated and มันก็เป็น creating ใจที่ไม่ something, ตั้ง then มั่น it แล้ว is mind that ถ้า is แม่ not จะเดา stable. นะก็คือ If I การ have ที่ to เรา take a guess, ที่เขา then บอกว่า when you อ่า practice, like when you're saying ดูร่าง that กาย you're หายใจ observing เนี่ the ย body มัน breathing, ต้องถอยไปเยอะเลย you เพ have ราะว่า to ขณะ like ที่เรา step ดู back ร่างกาย further อันที่หนึ่งที่เกิด because ขึ้นคื the อ first thing ตั้ง that ใจ happens is that ดู you have intention to observe. ตั้งใจเนี่ยมัน This จิตเนี่ยมัน intention, มีการ the mind ทำงาน has เพิ่ the มเติ process ม of ความตั้ง working, ใจ that ขึ้นมา additional work, นะ the อันเนี้ย intention คือ that ส่วนเสริมไม่ happens. ต้องตั้งใจ So first of ผ่อ all, น do คลาย not ลง have ปล่อย that ใจ strong สบาย intention. ๆก่อน Do not exert. นะ Just relax ปล่ your อยใจ mind. สบายๆก่อน Just relax แล้ your วลอ mind, งรู้สึก relax, ถึงร่างกาย and ขอ try ง to เรา be aware of เฉ the ย body. ๆแค่รู้สึก Just trying to be aware. Just เว sense ลาเรา your รู้สึก body. ร่างกายเนี่ย When you're นะ sensing your ถ้าจะดี body, เนี่ยก็คือใจต้องไม่หนัก your mind เรารู้สึกไหม need จริงๆแล้ว to เรา gain นั่งอยู่ no เนี่ยเรา weight. รู้อยู่ For แล้วใช่ไหม example, while มัน sitting, ไม่ you ต้องคิ already ดด้วย knew นะว่า that ร่าง you กาย are นั่ง sitting. ไม่ต้อง You คิ don't ด have เป็น to ภาพ think ร่างกาย or ที่นั่ง imagine มัน the แค่รู้ picture สึก of ถึง you ร่างกายที่นั่ง sitting. You're just being การที่ aware รั of ก the ษา body ยังไงเนี่ย sitting. ใจจะต้องไม่หนัก The mind has no weight. แล้วพอเรารู้สึกถึง When ร่า you งกาย think of เนี่ your ยแบบ body สบาย in ๆ a เนาะ relaxing way, แล้วสักพักเรา and จะ after เห็น a กา while ร you หาย could ใจ see the การ body กระเพื่อมของ breathing, การ the หายใจ up and down of the นะก็แค่ chest, รู้สึกถึงร่าง and กาย then ที่ you เห็ could นใจ see, just sense นะ the แค่ body รู้สึก breathing. มัน Just ไม่ต้อง sense it, ตั้ง being ใจเข้า aware ไป of ดู it. You don't have to exert the intention to observe it. รู้สึกไหมตอนนี้หาย Could ใจ you อ see ยู่ that ร่า now งกายหายใจ breathing, อ the ยู่ body breathing now? Could you see that? แต่ว่ารู้สึกได้แล้ว You แต่ can sense that. ทำสบายๆ Just ขึ้นผ่อนค do ลา it ยลง more in a more relaxed way. 我可以秀给老师看。 หือ 直接做固定练习。 Can I can I do it now for you to see? นั่นเลยแม่ดูอยู่เนี่ย I'm ทำ actually เลย seeing you now. I'm observing you. นะเนี่ยสบาย Just ๆนะ relaxing หาย way. ใจสบายๆ Just ร่างกาย breathe หาย in ใจ a ส relaxing บายๆ way. เลยเรารู้สึกร่างกายเนี่ย When เวลา you're เรานั่ง being เนี่ย aware เรา of รู้ your สึก body สบาย in a ๆแล้ว relaxing ร่าง way, กายที่นั่งอยู่ the เนี่ย body คือเรา that's รู้สึกอยู่ sitting แล้ว is โดยที่ไม่ต้อง actually ทำ being ใจมันจะต้องไม่หนัก aware being aware by your mind, and it's gain no weight. ยังตั้งใจมากไปนิดนึง You have a slight intention, ผ่อนคลายลงอีก just more relaxed. อันเนี้ยเราถลำเข้าไป Now you're สู่ sending the ร่าง mind กาย out หาย to ใจ observe นะ the คะ body breathing. ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นสม Now ถะได้ it's actually to เนี่ย calm ถ้า the ทำไปเรื่ samadhi. อย You ๆ can ใจ keep ก็ on สงบ practicing ส like งบ that. แล้ The วก็ mind becomes calmer พั and กลงไป calmer, ได้ and you get some rest. แต่ถ้าเราจะใช้ But เป็น if you ฐานใน want การ to ทำวิ use ปัสส this นา as นะ a vipassana เอ่ practice อ or insight ให้ถอยจิต meditation, ออกมานิดนึ you ง have อย่า to ถลำ come เข้าไป back. You're not sending mind out like that. นะแค่รู้สึกร่าง Just กายหาย be ใจ trying to รู้ be สึก simply ร่างกายหาย be ใจ aware of รู้ the สึก body ไป breathing and แล้ sense ว that จิตหลงไป body คิด breathing เนี่ย and sense ให้ that ถอย once ล the งไป mind wanders off, the things of other things, be aware of them too. นะคือเราจะไม่ Then ดิ่ the งลง mind ใน wouldn't การหายใจ um, ถ้าดิ่งลง go ไปเนี่ยจะ down เป็นส that มถะกรรม route. ฐาน Otherwise, it ก็คือ becomes พัก calmness จากการ samadhi นั่งการ because หายใจไป you take some แต่ว่า rest with the เวลาเรา body ภาวนา breathing. เนี่ยเราส But ลับ while ได้นะ meditating, you can เดี๋ยว take เราก็ turns พักลงไป between กับการหาย taking ใจ some rest with the เดี๋ยวเราก็ breathing ตามรู้ and then ทัน being จิตของ aware เรา of ที่ the หลงไป mind คิ that ด wanders แล้ว off มัน the จะสลับ things. ไปสลั It บ can มาระ take หว่าง turns การ like พัก this กับการตาม between รู้ตาม take ดู turns between นะ taking some rest อ่ะ and ออกมาได้ being ละ aware. Now just get out of your samadhi. นะ
อย่างนี้ทำได้ไหม Can you do this now? Can you do this? นะทำให้สบาย Just do it นะ more ทำให้ relaxing, สบายๆนะ more เห็นไหม in มันมี more ความต่าง relaxed ของมัน manner.
there's two differences. The first one is when the mind setting out with the breath and take some rest with the breath, and the other one is just might adhere to the breath and then being aware. When being aware, the mind can wander off the things and process, and you can be aware of the minds that wander off the thing. So while sitting meditation, it will take turn between taking some rest, doing calmness samadhi, and being aware. These can take turns. So if you have strength of the mind, you can see the process of the mind working. But once you become exhausted and scattered, then you can take some rest by observing, take some rest with the breath. You can doing these two things while meditating. But it needs to be more relaxed. Could you tell the difference between when you do this and the guiding teachers saw you and you doing this now? Could you tell the difference? If you couldn't tell the difference, then you don't really understand. 刚开始的时候是比较紧张，然后后来就放松很多，回归到日常的休息状态，所以是能感觉到其中明显的。I could see something that is dominant, and it got excited and then relaxed. Just do in a relaxing way. The Luang Por taught us to have the meditation object. It's like a home base. Whenever you think of the home base, your mind, when think of your house, the mind will be with yourself, thinking of your breath. The mind wouldn't run away too far. The mind can gain some samadhi. But this home or house is not a prison. You don't have to be stressful in that. You are not caged in the house. Otherwise, it becomes a prison, not a house. So you have to be with the object meditation in a relaxing manner, whatever object meditation it is. For example, thinking of the body movements in a relaxing way, thinking of the body and then lost, and you think of the body again and then lost. You will be lost and know. So you can't be with your object meditation all the time. It's impossible. The mind will be with the object meditation for a period of time, and then it falls away, and it knows again and falls away. But you have to think of the home base or the body as much as you can, like from time to time. Like when the Dharma phrase, like you have to recognize, be with your object meditation from time to time. It's not like always. Your object meditation need to be aware from time to time, and then the mind will wander off, not for long, and it will come back to the home base after a while, and you become self-aware more often. So the first thing that you have the problem is that you become excited and you exert a lot of intention to practice. There's some exertion of the energy when you got excited. So whenever you're being excited, you have to be aware that that excitement happens. You can be aware of that excitement. Excitement is something that being aware is being known. If you know that the intention, there's a lift of the mind, the process of lifting the mind or controlling the mind. We don't do that. But if it in the case that it happens, being aware that there's a process of working of the mind doing that, and then it will be in neutral state. And whenever the mind do any sort of things again, you're being aware of it. Once you know, that will fall away. The mind will become neutral again, normal mind again. So it happens whenever you can see the phenomena as they really are. When you observe the phenomena as they really are, that phenomena will fall away and the mind will become self-aware and neutral, natural, and become stable again. It happens from time to time. You don't have to make it becomes always. So whenever you practice, be with the object meditations in a relaxing manner, and then the knowing will be more natural. While doing this, and it's not
tiring as when you คือ have ห a มาย lot ถึ of งนั่นน่ะเรา intention ใช้แรงมากเกินไป because you exert a lot of ให้ไปทำสบายๆ energy to practice. So มีอะไรอีกไหม practice in more relaxing manner. Is there anything else you'd like 没 to 有了， ask? 对。 No, thanks. Student number 8，第8位互动学员。 I have been learning Luang Pu teachings for nearly 2 years. I have previously attended courses and have submitted homework to Ajahn Khun Mae. My former practice is walking meditation. In daily life, I chant in the morning and evening, observing the mind as it wanders off to think. I also practice walking meditation for 2 hours a day, observing the movement and stillness of the body. My question is, first, I kindly request Ajahn to examine if my practice is correct and if there are any areas that need correction or any sticking points. Number 2, I can recognize when the mind wanders off to think, but I struggle to recognize when the mind wanders out to the external environment. For example, wandering out to look at flowers or Buddha statues. Should I intentionally train in this specific area? เบอร์ Thank you for your 8 ศึก guidance. ษาคำสอน อาจารย์ ของ คุณ หลวง แม่ พ่อมาเกือบ 2 ปี เคยเข้าคอร์สแต่ไม่เคยส่งการบ้านกับคุณแม่ ในรูปแบบเดินจงกรม ในชีวิตประจำวัน เช้าและเย็นสวดมนต์ดูจิตที่หนีไปคิด ทุกวันเดินจงกรม 2 ชั่วโมง ดูร่างกายเคลื่อนไหวหยุดนิ่ง คำถามคือ ข้อ 1 ขอคุณแม่ช่วยตรวจดูการปฏิบัติว่าถูกต้องหรือไม่ มีจุดที่ควรแก้ไขหรือมีจุดที่ติดขัดอยู่หรือไม่คะ ข้อ 2 สามารถเห็นจิตที่หนีไปคิดได้ แต่ไม่ค่อยเห็นจิตที่หนีออกไปรับรู้อารมณ์ภายนอก เช่น จิตวิ่งไปดูดอกไม้ หรือดูพระพุทธรูป สภาวะแบบนี้ยังดูไม่ค่อยเป็น จึงขอเรียนถามว่าจำเป็นต้องตั้งใจฝึกส่วนนี้เป็นพิเศษหรือไม่คะ เอาข้อ 2 ก่อนนะ Let's do number 2 จริงๆแล้ว first. อาจจะไม่จำเป็นต้อง Actually, you ตั้ง don't ใจ have ขนาด to นั้นนะเพียงแต่ว่า exert strong ห intention ลังๆ like หลวงพ่อ that. ชอบสอน But ให้เรา later เห็ on, น Luang นิ Po วร would ขัน like ธ์ to ที่มันหยั่ง you to อาย observe ตนะ the ทั้ง 6 consciousness ใช่ through ไหม six มัน sense หยั่ doors. งออกไปทางตา Sometimes ทาง a หู ทาง consciousness จมูก ทาง through ลิ้น the ทาง eyes, กาย ทาง ears, ใจ ear, เราเห็นจิตที่ไปคิด the เนี่ยก็ or คือเราเห็นทาง thoughts ใจ or the mind. นะ เห็น When ทา you ง think, ม when โน you วิญญาณ observe ซึ่ง the ป mind ฏิ that บัติได้ wander ทาง off ใจ to แต่ที่ think, จริงเนี่ย that's when you see the จริงๆมันไม่ consciousness ได้ through ยาก the mind. But นะ actually, แต่ that's ตอน not นี้เห็นไหม difficult. For มองมา example, ที่ right จอ now, แม่ you see that you see ถ้าเรา on ม the องแบบเนี้ screen. ยปุ๊บเนี่ย When จิ you ตเรา look ก็ at the ตามมาด้วย screen, the mind is with นี่ก็ you. คือการที่จิตเนี่ย Follow. มันส่งออกมาทางตา This is when ใช่ the ไหม mind คือ sending เวลา out เรา through the ฟังเราตั้ง eyes. ใจฟัง When you all have สังเกต intention ไหม to จิต listen, มันเข้าไปจ่อ it's ที่ like หู your mind, the ก็คือการ consciousness ที่ is ตั้ง with ใจ the ฟัง ears. เนี่ยมันก็ไหล That's ไป when ที่ you หู have นะ intention to คือ listening. หลวงพ่อ It's ต้องการ flow สอนให้ towards เรา the เห็ ears. นจิตที่มัน That's มัน why เค Luang ลื่อนอ Po อกไป would like you มั to นมีการ observe เค the ลื่อนออก mind ไป that ทำงานเคลื่อน wanders ออกไป and รับรู้ moves or นะ perceive มันไม่ต้อง things. ฝึกเพียงแต่ It ว่า doesn't. You เรา don't have to อา train จจะเป็นเพราะว่า like เราไม่ that. เข้าใจ But ว่าไอ้ it just คำ might ว่า because you don't เอ really อ มัน understand วิ่งไปเนี่ยมันเป็นยัง when ไง the แต่ phrase, ว่า for เมื่อกี้ example, ที่ the เล่า mind เนี่ย running หนูเห็น towards ไหมหนูมาดูจ something. อ But now, could you นะ see that มา the ดูจ mind อ เห็น is ไหม you เนี่ย look เว at ลา the ที่เราดู screen. จอ When you จิ look ต at เรา the วิ่งตาม screen, ไปด้วย the mind is actually มันไม่หยุด running ด้วย towards the นี่ screen. ก็คื You อ see ส่งทาง that? ตา That's นะ when เราไปม the อง mind อะไร sending out จิ to ต the ก็วิ่ง screen. ออกไป Whenever ทาง you ตา see, เหมือนกัน whatever you see, the หรือ mind ถ้าเราไปฟั sending ง out อะไร to นั่ that งไป particular ฟัง object. จิตเราก็วิ่ For งไปทาง example, หู the mind sending through the นะ ears ไป when you hear ได้ยิน something เสียงไปจดจ่อ or listening to เสียงที่ something, ดังขึ้นมานะ to the หรือ sound, for เรา example, กินอาหาร or you รู้ eating, รสเนี่ย you can taste it, เราก็สน tasting ใจ the แต่ food, ผัส and สะ sometimes ที่ you อยู่ pay ทางลิ้นอะไรอย่า attention งนี้ to the นะ flavors. ก็คือจิตเนี่ย This is มันเข้าไป when สนใจ the mind วิ่งไปเล attends ย to เวลา that มันสนใจมัน object ก็วิ่งเข้าไป and the ทั้งหม mind ด will run towards that พอจะนึก object. ออกหรือยังว่ามันวิ่ง Whatever ไป it's pay เวลาที่มันไป pay คิดมันก็ไป attention วิ่ง to, ไป it เหมือน will กันใช่ไหม run towards that อาการมันคือ object. อาการเดียวกัน It มันมีการ happens เคลื่อน to อย่าง everything ไป when ทาง it ตา for, ไป there's ดู a จอ one มันวิ่งออกไป common ไปดูคนอื่น behavior วิ่ง which ออก is ไปนะ มัน moving มีการ towards เคลื่อนออกไป an object. นะให้พวกเราหัดดู So กา you ร can เคลื่อน train ให้รู้ทัน to ว่า observe จิ these ตมันเคลื่อ movements, น that you ไป see นู่ that นเคลื่อน there ไป are นี่ตลอดเว mental ลา movements แล้ว of จิต the ที่ mind. เคลื่อนเนี่ยนะ The mind that เรา moves, บังคับ you ไม่ได้ cannot control them. เราสั่งมัน You ไม่ได้ cannot มันไป command ของ it. มันเองมันทำงาน It ของมัน happens ไป on เอ its ง own. It works, เพราะฉะนั้นจ it ริงๆเรา processes ไม่ on ต้องฝึกเพียงแต่ว่า automatically. เราเพียงแค่ So ไม่รู้จักมันเท่านั้น
we just don't recognize them. That this is actually the mind that's sending out, moving through the six senses. For example, you smell something through the nose, the mind will send out to the nose.
through the body, for example, like you can feel the heat, like when something happens with your elbow, for example, the mind sending out to that elbow, or if you could see the mind that sending out or moving out or moving away, and if you could train observing these minds, you could see the changes of the mind. Sometimes the mind moves here and there. Back then, Luang Por would train observing the mind that moving, like for example, showing your thumb and then looking at your thumb. You lift your hands and look at your thumb. You see that the eye is sending out. With the mind sending out, follow the eyes. Or you can look at the Buddha statue. You look at the Buddha statue, the mind running towards the eyes to the Buddha statue. That's when the mind is sending out to see like that. You just didn't recognize. It's just one of the definition of the mind. If you keep on training, if you're training, you could see that there's a mind consciousness arising and following all the time. It's never constant. It can show the impermanence. You can see, it can show that they are not under control. They can work on its own. You can see the three characteristics of the mind. Keep on training. For Dharma practice, to put it simply, you keep on practicing for about 2 years. It starts to getting together, but you have to keep on practicing. There's nothing that becomes a problem that you have to fix. Our job is to be consistent with our practice and keep learning more and more. If you start to understand yourself more and more, and there's less clinging onto the world, then you will have less suffering. If you hold on to things more, then you cause a lot more suffering. You keep learning about yourself by training yourself. Is there any questions you'd like to ask? There's nothing else. Thank you, Mama, Meshi Mama. I read the questions and I discovered that in this course there are newcomers and old students as well. So I didn't give you some basic Dhamma practice because I thought that you have listened quite much, like formal meditation and stuff. I used to describe more, but for the rest of us, we should listen to the Dhamma more, Dhamma of Luang Por more, because he's covered all the Dhamma practice. You practice and come to listen again, practice and come to listen again. And if you're listening to one talk and keep on practicing, your comprehension will be different, will be higher and higher. If you listen to one talk, the minds that accept Dhamma, it just only accept a little bit of Dhamma. You should have the gradual understanding of the Dhamma. The mind needs to be ready to understand. You have to get the mind ready. For example, you have to gain some samadhi and some wisdom cultivation for the mind to understand the Dhamma, and you can gain improvement. So you have to train yourself, practice and listening, practice and listening, and you become being persistent with your practice and listening, and then you won't waste time doing something else. So that should be enough for today. So for the rest of us, I would anumodana to everyone that you come to attend the courses and practice Dhamma. You are interested and have intention and determination to practice Dhamma. A lot of us have a lot of effort. I don't really worry about your being lazy, but even though you're not lazy, while practicing, you'll become tired of the Dhamma practice. Whenever you're tired of or get bored, you have to be persistent. And whenever you have more comprehension of the body and mind, the mind will gain less suffering.
This is the result of the Dhamma practice that you can see by yourself. Anumodana and being persistent with the Dhamma practice and carry on practicing. Any merits that I have collected in these samsara cycles, please everyone in this hall and everyone that will be listening to my talk have the merits that I've been collected and prosper in both the worldly affairs and the Dhamma and satisfy all the wishes that you have and be prosper in the Dhamma, be happy and prospering in your life, everyone.